Namai ’ntak mai ge anui herasam heki ’nsam da rabe sambam zene, Emmaus ’mpui ge tatbe. Anui haimena Emmaus ’mpui ge tat ze bambe gum kam ze bambe ziegene, Jisu ringchu daibe mai hegi ge Emmaus ’mpui ge pa keneme pe chai suipeu kena, penai kaheguibe ga di, penai sie chai di ze, ka'nnumbe hetakeu di ze, penai suisia ze, Jerusalem sau lu ze Emmausme tat ra de lei ze tat ze bambe luage, Jisu ne penai zu nguanzang tat ze hedeudam bambeibe ze, penai Jisu lei chî mak ze penai nguanzang tat la leu de lei. Tat, tat, tat ze nalangme ga Jisu ne rang ai bei de ga, penai lung luppe dai ze Emmausme tat ’mbia ra hang tatbe gene, penui gene, pak wang dai ze, Jerusalem pak wang dai ze, keneme dui dage penai saki tew ze, Jisu ringchu dai dibe, penai ngau ze, penai purpose, pedeu bam ze, tatbe gu ringtingpui tat, tat tibe rasam gene, namai anui ’ntak mai ge heki ’nsam mai ke lei. Herasam bam anui ne heki ’nsam rabe sambam zene, Luk peruak 24 gu pedum 13 gene, 35 gene, anui heki ’nsam gu lei. Rasam bam tiebe dibe ziegene, i pelane kakeu dai mak ka pehî ze kanzabe ziegene, zai Emmaus ’mpui ge tatbe aize, penui Jisu Khrista ringchu daibe mai gîmsing ge hegi wang dege, Emmaus tat rabe ’mpuime, Emmausme Jerusalem sau lu ze pa keneme hangna tat de lei. Penai sie chai de lei, penai lungmuî de lei, penai kaheguibe ga de lei. Penai ne kaheguibe ze, penai ngau mak pei dege, zai penai chî lu mak dege, pelung sing gu penai ngau mak pei dege. Kane penai sie chai ze bam ze tat tibe, mai sing ze, kedeiperei ge, duilube ai sua di dai sua ra ga dibe, duilube, pegut, sadulak tibe, sakchanglak tibe gu, kedibe pat tibe mai de lei. Kane ngau mak pei dege penai tat la leu de lei. Kane chipau luigum ze namai kedeiperei ge du, Christian tewme ringting, anui ringting aize, anui Jisu du anui ringting ge ngua hedau makbe ziegene, zai Jisu du ngau makbe ziegene, chî makbe ziegene, michu nguanzang la leibe chî makbe ziegene, lokatme suisiabe hedau aibe lua, lokatme dage kahereube hedaube lua, lokatme lungmuibe hedau aibe lua gene, Hera du ngaine ze, Hera achu ngua ta di mei za kaseube gu lungsui pung lu ze, milung hetakeu ze misie chai dibe pelane lamui lei. Chi Emmaus ’mpui ge tatpat kena ze, namai anui Christian ringting lung ze, mirangakeu kansuibe ramme nai ’nzua siakbe kau de lei. Chidaze, namai anui ringting aizane, Jisu Khrista ne pehinsangne ge, anai chibe lua du, chî makbe lua du, anai deu zie tew dibe lua du, herui ge anai zei dibe lua du, ’nrak ze bambe lua du, anai du nguatat lamui lei kaseube ze, namai aipau sambam gene i rangkia gai lei, zai kacheu gai de lei. Pedum 15 ge anui pie zene, Jisu ne pa ’mpaupeu sing ne penai telam tat wangna ze, wangna gai lu ze aseu lei. Wangna gai lu ze, penai teguak ze, zai penai suisia ze tat bambe luage penai telamme wangna gai de lei. Kane penai ze nguatat bambe peu ze Jisu leibe ze penai chî mak la leu de lei. Hera gu presence anui ringting ge Hera ngua ka'nzangbe, zai Hera anui du ngua ka'nzang tewbe, aize, anui chî bam ra du nang mak, zai anui ne chîbe lua, ningtaube lua rune tat, ningtau ta dibe lua anui du ngua ta di seu me lei. Ningtau makbe lua du, ningtaube lua du, mesuisiabe lua du, yibe lua du, hereube lua du, katemibe lua du, Hera anui du ngua ’nzang ten la lei. Kane anui ne ’nnum ta di de lei. Anui ne Hera achu ngua mak mei za kaseube ning pat lei. Zai anui ne Hera achu ngua la leibe ningtau mak kansui lei. Chipau de lei daulakbe ze. Daubuibe za Hera anui du ngua la de lei kane anai ne ngua mak mei za kaseube pat ti, pat ti, pat ti peu ne. Katew laube ze anui ne ningtau ta lu ze, anui Hera ta hang chau ra hangge, mi dage tendency, anui dage aipau lungsui ze pat seu kelabe bam de lei. Chipau ze de lei, Hera anui du ngua mak mei za kaseube lungsui pat kansuibe ze. Hera achu ngua lau, achu ngua ten sam lau, ngua tâtew sam lau seube, anui kelum ze kie bambe lei ze, anui dage pehinsangne pa la lei kaseube ningtau mak, ningtau ta di dibe, ngai di dibe, zai milung herui mik ge, milung mik gene rakpat lu ze, Hera du ngau ze ngua makbe gene, spiritual blindness, herui sie ge mimik chitpat chang bambe ziegene, Khrista gu ziemmename chang ze chang ze, anui Khrista anui dage la mei ga mei sei za seu ze mi dage ning kateguakbe, ning kategeibe, ’nnum ka'nsiabe, aseu dube luage Hera achu ngua lau seu ze anui dage kidai, kidai ra hangge tewpat de lei. Mi ge hangkat tebeîtatbe peu ne, tat tingna babe hi tat wangchang lak ze kemuibe hi changbe pa tat ra chang ze mui ze tatbe luage, perunne ’mbei la lu za, i arunne ’mbei la lu za, arunne da seu ze ning a lu ze, i ’nggia kia ze, zai a lungge kehingbe du pat bam lu bui lei. Kane arunne mak lei kaseube ze chige ze, chi rabe de lei ni. Kemuibe lo tat ze bam leu su du, ndai dai ge tat bam leu su du, pehî nsang ne the whole time, pehî leine ge Tingwang Hera ne anui du ngua nzang lamui lei kaseube ze anui aipau sam Emmaus ge nguatatbe gu gene chî makbe lo du nguatat la lei. Penai ngua nzang lu ze penai ngua kanzangpeu Jisu leibe chî mak lei. Chigum ze anai du ngua nzang bambe peu pe kuâ seu mak ze, pe kuâ neu mak ze, ngua nzang bambe peu ze Jisu anai du nzang la lei kaseube ze chî mak ze, nnum mak ze, ngau mak ze, anai chî mak ze, unaware, tat tibe pelane lamui de lei kaseube du I ning pei ning tau ai ni lei. Anui Hera dagene deutau ze tat tibe gumbe lo du, pa ne anui dage kena lamui lei, anui ne ning kandeu lei. Zai Hera anui dage bam benai gabe zane, anai suisiabe lo, anai suibe lo gene du riam ndat chi lak lei, riam chi lak lei. Zai anai ne Hera ndaideume bam di mei, ndai riage anui dage na bam mei kaseube du, anai ne ndat chi lak, zai anai ne riam chi lak pai kau lei. Pelama Hera ne anui du pehî nsang ne anui tai sing ge ngua bam la lei kaseube ze anui chi ai ke lei. Kaheguibe, pethâu makbe ge kaheguibe, zai pethâu makbe ningbe, chize pedum 21 gu gene anui pie zene, we had hoped that he was the one. Pa ze ringchu dai rabe peu, zai anui du nripat kai rabe peu de lei ze, Israelme du heguang kareziebe ba gene nripat kai rabe de lei ze, anui kahegui de lei. Kane anui kaheguibe chang mak de lei seube ge damai de lei. Penui ne kaningbe zene kedeiperei sie ge Israelme du Romme gu heguang kedei ranchi gene nripat kai ra, luaktu gai ra, heguang gu pumchi gene, heguang ba rezie gene lupat kai ra, kaseube runne kahegui lei. Kane nripat kaibe peu Jisu Khrista ne hereu lie ze nripat kai rabe gu tak ge wang ze hereu lie di de lei. Dadege penui kaheguibe nai, penui ne nnumtewbe nai, penui lungge kaheguibe ka nchat kau bambe nai, pat kakesangbe ze nzua ta di dege, penui sie chai di de lei, penui lung mui di de lei. Chigum ze namai anui kekietewbe lungge, penui ge kie gap, pei gap, kie gap, pei gap, kie gap, pei gap ra hangge kaheguibe du anui dage bam dau bui lei. Kane Hera ne anai kiebe luge makum ne wang rabe du lamui, tingkum 5 chang ne pei rabe du lamui, 10 chang ne pei rabe du lam, anai kiebe leine penui ge pei kam mak lei. Teilobe ze anai hang i ra gi rabe, ndai mai pei zene pethâu sing gu mei, ndai lu ne pei ra mei, ndaigum ze pei ra mei kaseube ze Hera chi kam lu ze riam ze bambe ziegene, anai ne penui, penui, penui ge luneibe lungsui pungbe gene, anai kiebe ze ngau mak ti dege, anai sie chai dai di, anai lung mui di, anai lung hetakeu dai dibe pelane hedau lei. Chipau ze anui wrong expectation, hegui mak rabe ge kaheguibe, nchat mi makbe, chize anui dage bam de lei. Chiziegene a lei ze anui namai gu relation pat tibe gene anui ning tau ai ke lei seube du rang ai lei. Anui kaheguibe leine ze Hera ne kaningbe ndaikau mei kaseube hangge pei gu kai ke lei. I ne aize tew nei de lei, namai i apau ta ze tew wangchang ai nei de lei, kane tew wangchang ai rabe ze Hera nang ne chu ndai mai ne tew wangchang ra lau, nang kaningbe mai ge i tew wangchang sing gu lei ze nnum tew lu ze hegui ze bam ra kau lei. Chipau de lei Hera ne luneibe ze. Namai i lunei ze mai pei himchang lau seu du lak lei. Pei makbe ziegene anai sie chai ra du chi du tau mak lei. Chibe ziegene Hera ne anai kekietewbe luge anai kau kakbe ze, penui ge naka ei ze peibe bam gu lei. Kori nchunai ne pei u seube bam gu lei. Pei mak ku lei, kedabe nang chu pei u lei kaseube bam gu lei. Chibe ziegene kekietewbe ge lei ze anui panchui sia de lei. Chidaze Hera ne nrangzun gai dibe gu, i nteu rabe, Hera ne mâ chî kamibe peu ne riam gai dibe ge anai ngeu gai ke lei kaseube du i kiam gai lei. Zai pedum 27 ge pie daibe luage, he explained to them what was said in all the scripture. Hera sam gene ndaikau rang ai di mei, Hera na wangkeu gu lei, chai gu lei, ringchu dai gu lei, nri gai gu lei, petun makbe hangge ringting kam le kai gu lei ze rang ai dibe leine ze pa Hera sam tei lu ze penui du mpau gai dai de lei, mpau gai dai ze pa ze Jisu Khrista de lei seube ze Hera sam gene lia lei. Satan ne pechu duaibeibe luachangbe pa Satan tat ti lau seu ze pa ne pe pumchi gene kia ze ngiam tau mak lei kane. Hera sam gene aigum rang ai la lei seube luage Satan ngam lak ti de lei, dau lak ti de lei. Chigum ze pa ringchu dai lube chang, pa ze ringchu daibe Hera na Jisu Khrista de lei kaseube, rangliabe nsangbe, I Jisu lei ze ringchu dai de lei seu ze, hegî si ze pau lup kai mak lei kane, Hera sam gene chigum rang ai lei, rang ai lei seu ze, Hera sam tei lu ze pa kenieme dui kang du rang ai bei de lei. Rang ai beibe luage penui mi rak pat de lei, penui Hera sam ze seu ai lu dege penui rak pat ze chî di de lei. Kane namai anui Christian tewme ramme, anui ane miracle tâ ning dau lakbe tew mak na, achu healing tew mak ti na, zai rezie teipe ne wang lu ze Hera sam sa mak ti na, Hera ki du tat nei ta da, kelum ra du wang nei ta da, revival crusade du ne lokat lungpup kaibe hang runne gua peru ze pheu peru bam di da. Herasam gene kethai lu ze mit, mit, mit ze, chî ze, chî mei ze, chî nchuk kaibe ga di na, crusade ndaikie mei tew bam bei leu su du, nang chu healing ndaikie mei tew ai bam bei leu su du, nang keringbe betun makbe Hera herui sie ge nang mik rak lu ze lungbe Christian na chang chi lak lei. Mimik rakpat lu ze, milung rakpat lu ze, herui ge mimik rak ze lungbe Christian chang ra zai ane, herasam gene lei. Christian keime ramme ndaigum tak tew pa lau. Be Christian keime ramme ne herasam kuai tei lube, herasam ge ngeu lu ze, herasam lui ze lungbe, herasam ne penui du kaketeibe leisi chang ze lungbe gene lungpatbe kau lei. Miracle ngau lube ziegene Christian yibe tewchi la lei. Namai anui Christian tew ra hangge herasam pau dezaine du, tew mi aibe ziegene, Christian tew lon rabe iu leibe ziegene, pau ra mak lei chize be thau mak lei. Herasam ne du keteibe kau mak lei chize. Miracle tew kamibe, tâning dau lakbe, healing wang rabe, kareziebe pumchi wang rabe zane, herasam aize zuk karai lube chang ne wang kau lei. Aseu mak ze, na rabe ne rai, rai rabe ne na bei dege anui dage Christian tewbe peranchi pe lak de lei kaseube du, i apau sam dua gene rangchi gai lei. Anui herasam nainsang ge kia ze kethai ra hangge kanang lei. Nainsang ne gu nang gu devotional herasam kiabe hi bam ra hangge kanang lei. Zai herasam aize, nang kia lube luage, nang dage, anai dage, pelak, gulakbe, daulakbe, kahereube, chipau ’mbia hangge kia keliang tuai se lau. Kane herasam ze herasam lui ze kia lau. Aseu lu ze anai dage pethâu makbe bamme na, anai ne keliang wang ra kau herasamme. Herasam du ze anai gu situation hangge kia keliang peru bam di na, relate peru ze anai gu panchui ge teiwang ra hangge tei keliang peru bam di na, chize mâ tew tew du wangchang lak lei nui. Wangchang du nane nang changbe ’nnum tape ku lei. Chidaze, herasam aize, anai gu situation ge tei keliang mak ze, herasam zene anai gu situation du ze tei keliang ra lei. Pethâu mak le du zai kacheu aibe ’nzaitunbe ge ze, anai gualui wang ra lei kaseube du du i rang gai lei. Zai, penui ze, penui mik rakpat dege, penui ngau mak ze, penui lungtew kesang ze, helungtewbe Jisu du chî mak ze bam de lei kane, chî pat kai lube chang gene, penui lungtew kesangbe, penui lung makbe. Jisu de lei kaseube penui chîgap kai lube la, aya, kenu chî lu leine he kaseube penui lungge bam de lei. Chipau gum ze, anui herasam kiabe luage, herasam kangkingbe luage, herasam sa ze herasam paube luage, kakellumbe luage, ketuabe luage, kekietewbe luage, anui dage Hera ne michu ’mpau aibe, michu kechung aibe, kecheu aibe, milung ge deitaube, mâ kat bam gu lei. Chize Tingwang ne nang dage petâ tewchu la de lei kaseube chi lu ze chige attention kai lau. Hera nang chu ’mpau bam di, nang lungge ning wang dai, ning wang dai bam. Helu ze kane nang ne, I ne mâ du tewchi la lei, I ne ’nta lei, tewchi la lei, tew ngam la lei, I ne ’nta lei. Ning pat bam gu sung mâ dau du wangchang nai ta de dagene, kaseube ramme pelane anui Christian ram dage hedau lei, pat lei. Personally nang dage hangkat hangkat dage chi pat kau de lei. Chi ramme ze anui namai â ne attention, chige anui ’nting mie ke lei. Chize ’ngking mie ke lei. Herui ge anai du kecheu ra kai kau lei. Hera ne anai du petâ tew rabe ’mpui kecheu aibe ze, aide ni ze penua gene ta aige tat tu, chige tat tu seu mak ku lei. Kane mit, mit, mit ze pekuaneu mak ze, anai lung ze kechung ai ze anai du kecheu ra kai rai u lei. Chi kechung aibe, kecheu aibe anai lung ze kamphaube ze anai ’ngking mie ke lei. Kellum ze ’ngking mie ke lei. Hera dage neu ze ’ngking mie ke lei kaseube du I kiam mai lei. Aseu dezaine, pechâng dene, aize ’ndane Hera nang chu tew a lang bambe nang tew mak de lei ze, kela teibe ne wang rang teibe ne, a te, a lung ne sang lei aseu mak ra. Emmaus pui ge tatbe kena Hera du chî mak. Jisu du ngua tai lu ze chî mak, chî mak lu ze, nane penai lung neu ka, kapezat ka nai tew mak ra hang ziegene, namai, nang lung ge Hera nang chu kamphaube ze ’ndaikau lau kaseube ze, ’nting mi ra, kellum ze, ’nchat mi ze, taigu keting a ra hang ziegene I kecheu lei. Zai chirun mak ze, pedum 30 gene 31 ge, Jisu ne tingku tia pang pat lu ze, penui du ngua fellowship bam ze, tew ’nsang sang maibe luage, penui mik rak pat ze, penui chî di de lei. Zai Jisu Khrista ze, penui du ngua ’nsam maibe luage, penui chî di de lei, kaseu lei. Chipau gum ze namai, Hera Jisu Khrista du anui ringting ge lu ’ntip kai lu ze, lu ra, lung ra dizai ne, anui kakellumbe, pechu ketuabe, pa nai kat tew lu ze bambe gene chang lei. Raki tatbe eu lei, haimena kellum ze tua ra hangge raki tatbe pelang kat. Keneime dui kahereube gu fellowship kat. Kane nang nai I, mak zai, I nai Jisu Khrista, I nai Hera, nang nai Hera, anui runne ngua lu ze fellowship bambe hi ze nang kesang lei kacheube ze namai I rang ai lei. Nai nsangne Jisu a ringting ge achu nang ne nguampau ze mâ ge ketei lau, rang lau kacheube ze Hera dage milung lak hai ze ki ra lei. Chirunne mak ze prioritize personal fellowship with Him. Anui pechu, anui runne ne ngua lu ze kakellumbe hi, tingchua devotion hi mei, tingna mei, tinghegi mei, zai tingmuî mei, mui ding ge mei. Nang hangge pezeu yibe hi, nang hang pethâu yibe hi, nang chu disturb tew mak rabe hi pi lu ze, Hera nai ngua fellowship bam ten bam lau. Hera nai nang nai runne kampaube hi, kanguabe hi ze bam lau. Acheu dezaine, herui ge mimik rakpat ku lei. Acheu dezaine Christian yibe anui chang gu lei. O, pecheu runne ne Christian tew ra dezaine, mâ tew tew du tew kammibe Christian. Zai Herame ne pelung wangchangbe Christian tewpat si la lei. Hera ne anui du personal intimacy kaguibe kau lei, luneibe kau lei. Chidaze anui Christian tewbe ringting ze Hera nai nguakat tewbe ze kannang lei. Zai pechu hedau gai ra. Acheu dezaine anui gu purpose, anui deu ze tewpuibe kau lei. Emmaus pui ge tatbe kena ze, nta de lei, ze penai sie chai ze tat bam dibe kau de lei. Kane, penu ge penai Jisu Khrista du ringchu dai dibe de leibe ze, chigap kai lu penai mi rakbe ze, ngaup kai lube chang de gane, Jerusalem gene pangbia tat tibe kena ze, Jerusalem pakmi wang dai de lei. Pakmi wang dai lu ze, chau ringchu dai dibe kakesang run de lei ze, kenieme dui dage tat ze penai wang ze pau dai de lei. Chipau gum ze, namai, nang lei ze sua ma, I lei ze sua ma, anai gu Christian life, anai gu ringting aize, Christian tewbe ringting, Hera nai Jisu Khrista nai nguakat tewbe ringting aize, pedeu ching chichak lu ze kehingbe ga ze, khugereu ze, pedeu bam ze, tew rabe panchui bam ze, nang deu chika ze, tat ze tâtew lei di ze, ne, pechu encounter tew lu ze, hedau sing gai lu ze, chi sing gai lube zene, kannang lei. Chigum ze namai anui hedau ra kannang lei. Anai ne tat bambe gu direction phuiki ze, tat mak ramme tat laleube ze du, pechu hedau ai dezaine, pa ne kanzeibe mpui kecheu aibe ze hedau gu lei. Zai pe gu mpui kecheu aibe direction book ane, aipau leisi de lei kacheube du I rang ai lei. Zai nang ne pechu hedau lu ze nang ringting pedeu bam ze tat tibe gu mpui, with a purpose, your journey with a purpose. Nang gu ringting pui du pedeu bam ze tatbe gu mpui ze, perasam, ndaigum tak tew ze nang tat keliang wang di mei, ndaigum tak tew ze nang ku ze tatchu di mei, Hera nai nguachu di mei kacheube gu testimony, nang gu saki aize, kedeiperei ziemmena chang changme ne, ngking ai lu ze heli ai nei, ngking ai lu ze chi ai nei, ngking ai lu ze num ai nei ze lamui lei. Chidaze namai nang Jisu du encounter tew lu lau. Zai nang gu saki kedibe aizene, kedeiperei ziemmena chang changme, herui chang changme, Hera ram hangge kumwang ra hangge, nang chu lang aibe du lamui lei kacheube du I hangkat hangkatme. Aize Christianme leine haimena gu testimony chang ze, anui gu testimony gene herui kum ra lamui lei kacheube du I rangkia gai lei. Chidaze nang ringting pui tat, namai tat bambe mpui du aize, nang dage confusion, kataguakbe, zai chita dibe, sawai nei dibe, tat chita dibe, hedau bam lau wi lei. Kane, Jisu Khrista nang chu nguanzang lamui lei kacheube ngai mak ze, ning tau lu ze, nang tat keting ai ri lau. Don't quit the journey. Nang gu pui tat aize nang ntak ku de lei ze ning se lau. Kane, nang tat si ri lau. Zai nang tat si bambe ringting, nang gu journey ge ze, Jisu Khrista nang achu ngua tat si lau, ngua bam lau seu ze, pechu ku lu ze, hegui ze, pe da ringting pe hangge lak kai lu ze tat si bam lau. Seu ai lume, lu ai lume ntewbe na reige peize Hera ne hingnam gai, zai tew'ntip kaibe peichang di lau.